Xov xwm nyob rau hnub vas thib 20 lub 4 hlis xyoo 2020 no, xov xwm huab noj huab haus nyob rau hauv nroog Luam Phab Npas na ntawm no yog tsoom nom tswv ntxias pej xeem mus khawb qhov nyiaj qhov kub ntawm Suav li qhov nyiaj qhov kub thaum kawg rau muab pej xeem ntes kaw zoo li nej pom ntawm no. Li ntawd, peb sib cog qab saib ntawm tus niam tais Hmoob no cem thiab nws thaij rau peb sawv daws tau saib, peb sawv daws saib tau. No yog cov neeg huab noj huab haus na, lawv lub tsheb tam nruas thab ham nyob rau moos Paj U thiab kheem Luam Npas, teb chaws Nplog no na. Lawv huab noj huab haus, lawv ntxias kom peb cov Hmoob mus khawb kub rau tom Suav lub qhov kub no ces thaum peb cov Hmoob tawm los no ces lawv muab peb quab yuam ntes saud tes tib si rau hauv lawv tej tsheb no thauj mus coj mus kaw no na. Lawv qhib qhov rooj lug kom mus, tiam sis mas thaum mus lawm no, thaum mus es thaum rov qab tawm los no ces lawv cov neeg no na nyob ntawm kev tsheej pab tsheej pawg qhuav, yog hais tias leej twg muaj nyiaj txog plaub tsib lab them lawv no ces lawv tso los. Ho yog hais tias tsis muaj leej twg muaj nyiaj npaum li ntawd rau lawv no ces lawv tsis tso los li no na. Ces lawv txhob tsum ua li no na. Txoj kev txoj cai uas nyob rau ntawm cov thab ham tam nruas no saib lawv ho noj haus li cas na. Lawv tsis paub hais tias txoj kev cai tam sim no thiab lawv ho yuav noj pej xeem los yog pej xeem noj lawv na, cas lawv ho ua li no. Lub tsheb no, Luam Npas. Hauv no yog muaj ib tug tam nruas nrog rau peb tug neeg, peb tug neeg uas lawv ntxias mus khawb kub es lawv muab khi saud tes rau hauv no na, nyob rau lub tsheb no na. Cov neeg lawv muab xauv rau hauv no na. Lawv yeej tsis pub tso li, tam sim los txog ntawm peb lub zos no lawv los hla ntawm no peb tsis pub lawv mus na. Peb thiaj li muab ntoo thaiv kev tsis pub lawv mus. Peb muab pob yab thaiv kev tsis pub lawv mus, lawv lub tsheb thiaj nres tau rau ntawm no. Yog tias lawv tsis tso peb cov neeg tawm los ces peb yeej tsis tso lawv mus li, peb yuav, lawv tus poj niam no na tso npaj qws rau muab, yog lawv tsis tso ces yeej ntaus kom tsheb tau tawg kiag, iav tsheb tawg kiag. Yog hais tias lawv tso ces tag, lawv tseem yuav tseev kom peb kav tsij them nyiaj kom txog es ib tug 5 lab lawv thiaj tso peb tus neeg, peb tug neeg hauv tawm los no, muaj peb tug neeg lawv muab ntes kaw rau hauv lub tsheb hauv, lawv yuav thauj lawm nram ub no tab sis mas qhov no lawv tsuas lam hais xwb, lawv txhob tsum muab thauj mus yoo mov xwb, yeej paub tag lawm. Peb tsis muaj nyiaj rau lawv ces lawv txhob tsum ua li no. Tab sis txoj kev cai twb tsis raug lawm, tsis tsim nyog hais tias peb yuav ua, lawv yuav ua li no rau peb na. Seb yog lawv yuav pov hwm teb chaws los yog lawv yuav rhuav tshem niam txiv pej xeem hauv teb chaws no. Tej zaum yog lawv xav rhuav, xav kom muaj kev kub ntxhov nyob rau hauv lawv teb chaws Nplog no lawv thiaj li ua li no rau peb cov Hmoob. Peb nej cov sawv daws thiab nej hais cas na, nej sawv daws pom nrog peb saib thiab na, lawv thab ham nyob no na. Thab ham ob tug puag ta mas coob heev tiam sis lawv ntshai dhau heev lawm ces lawv khiav tag lawm, tshuav ob tug no lawm xwb. Tus ntawd kuj tsis muaj ntsej muag tawm los ntug. Cov thab ham no tsis yog tsis muaj Hmoob os, yeej muaj Hmoob nrog thiab os. Cov Hmoob yeej mus ua thab ham nyob rau hauv no thiab. Ntawm peb lub zos no Suav tuaj ua kub na, tiam sis mas Suav twb tsis txav xam rau peb nyob na. Suav cia li tuaj ua lwj ua liam muab peb tej liaj tej teb, peb tej zej zog no khawb tag. Tam no peb mus khawb kub rau qhov twg los lawv muab peb txwv muab peb ntes tas zaj tas zog li no, lawv tsis pub peb mus ua noj ua haus qhov twg. Ua rau peb npau taws heev li na. Haj tseem Cov niam txiv pej xeem sawv daws nyob pawg lug no lawv tsis pom qab ua cas li na. Tos seb tus nais npab hauv no tseem mus ua teb lawm haj tseem tau los txog. Ha, cov niam txiv pej xeem tshuav cov no nyob hauv zej hauv zos no lawm xwb. Nag hmo tsaus ntuj lawm lawv ntsia kom cov neeg hauv zej zog cov txiv neej hauv no mus khawb kub no ces lawv qhib cov thab ham no lawv yog cov zov kev, lawv qhib kev kom mus. Tiam sis thaum mus khawb tau kub tau pob zeb rov qab los no ces Tam sim no npau taws heev na. Npau taws heev lawm. Rau hauv no na. Cov neeg no, tam sim no cov neeg hauv no lawv muab tua cov hauv no lawv tsuj sauv tag nrho na, lawv muab sauv rau hauv no na. Khawb hlau kawm khaws tes dawb paug na. Tsis muaj pob ntoo khi li os lawm, pob ntoo khi tsheb yeej tsis tau li os. Cov no na, lawv cov nais na, lawv cov nais na, cov nais cov ni na, cov nais cov mus na, tus nais cov tsheb dhia ua neeg tsis yuav ko taw lawm. No ntshai li ntshai khiav rov qab thiaj li rau tom Suav lawm. Twb hais lawm. Twb hais niam tias txhob tsis laib ne, ceev ceev. Peb yeej tsis kho li lub tsheb na. Lawv twb muab peb cov neeg kaw ntawd, peb cov neeg twb tsis yog neeg tub sab, twb tsis yog pes nyiag lawv khoom a. Lawv mus ua lawv kub xwb, tsis twb tab tom muab lawv ua ntawd yeej tsis tau. Yuav khi tau li cas, hlua khi xwb lawv yeej tsis txhawj li os. Niam, niam, tus ib pliag tso, ib pliag yog lawv tsis tso tiag tiag peb mam li ntaus kom lawv tsheb tawg tas na. Tus, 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 tus niam. Twb yog lawv ntes cov neeg no rau hauv tsheb, lawv yuav thauj mus no, cov neeg no tsis tau muaj kev txhaum dab tsi, lawv tab tom muab ntes rau hauv no khuj nyiaj na. Lawv hais tias nws yog pais khawb av khawb kub ces lawv yuav muab ntes no, ib yam li tshaj tshaw ntawm no yeej yog peb tshaj tshaw ib txwm noj, ib txwm nrhiav noj khawb kub los yug peb cov Hmoob ib xim neej laus li no xwb na. Nej tsis paub phab nyaj kub noj li los ib tug no kom nyob li ua 5 mev, 3 mev. Lawv tab tom muab ntes ua, lawv tab tom muab ntes khuj nyiaj na. Tiam sis mas peb tsis muaj nyiaj rau lawv ces lawv cia li muab peb cov neeg thauj mus, lawv muab sauv tes dawb paug tag lawv cia li muab thauj mus, lawv yuav thauj mus tso mus kaw no na. Ces peb tsis txaus siab, peb cov neeg twb tsis txhaum na. Yog kawg, lawv yeej nyias kwv nyias phom nrog ncig kawg. Peb xav tuag kawg thiab tiag, tiam sis peb tos me ntsis thiab tso. Nej ntsia na, tos ib me pliag seb ua cas thiab, yog tias lawv tso ces tso, lawv tsis tso ces tej zaum yuav sib tua thiab los kuj tsis paub thiab. Rau qhov hais tias peb twb kub heev lawm, peb twb tsoo lawv lub tsheb tawg tas lawm na. Yog hais tias lawv tuaj zov raws kev ncaj ncees es lawv hais tias kom Hmoob txhob mus phov txhob mus ua lawm es lawv mam cais li ub li no tuaj mas twb tsis hais na. Lawv muab ntes tau, yog tias cov neeg pais khawb tau kub los txog lawv tseem muab cov kub lwg tag nrho, tseem kom cov neeg muab ib leeg 5 lab nyab rau lawv mas lawv thiaj tso na. Ces lawv thiaj tsis muab sauv tes, ces lawv tsuas muaj nyiaj ces lawv mus tau li ntawd ces lawv muab nyiaj them, lawv muab nyiaj thiv tag ces tawm tag lawm. Ces tshuav es peb tug hauv no na tsis muaj nyiaj them na. Ces lawv thiaj li muab sauv tes tag nrho li no los mus na. Nyob rau peb uas teb chaws Nplog no thiaj li tsis muaj kev ua dab tsi tag nrho. Nej paub tau tias peb teb chaws Nplog no yog ib tug kis ces npeb no mas lawv xuab lwm tsis tau dab tsi kiag li os, lawv kaus nyiaj tib si. Lawv ua los tau ib lub xyoos no lawv yeej tsis pub peb mus ua noj ua haus zoo qhov twg los li lawm, ua rau peb lub zos Phav Poob ntawm no mas txom nyem kawg nkaus li na. Tab sis mas lawv haj tseem ua li no thiab na. Hnub no npau taws dhau lawm, hnub no thiaj txhob txwm muab lawv ua li no, tab sis muab lawv qhuav li no ntawd tas yog. Hais ub hais no ntau thiab. Thiab lawv hais lawv cov lus, lawv tej lus mas lawv hais lawv li no xwb lauj. Tam nruaj no tej zaum qab. Koj tias yog Hmoob tsis yog, lawv ua rau tsis hais li Hmoob hlo li tam no na. Lawv tsis lees tias lawv yog Hmoob no li. Tam no lawv tau nyiaj noj ntau tshaj plaws li lawm na. Lawv lwg los lwg kub, lwg cov pob zeb muaj kub na, lawv khawb los ntau npaum cas lawv muab lwg tag huv theej paws lawv mam rooj zom rau lawv. Tsis tas li no na, tsis tas li ntawd haj tseem muab lawv cov neeg no ntes tau huv huv los lawv haj tseem hais tias kom cov neeg ntawd kav tsij them nyiaj huv rau lawv tag lawv li tso. Ces cov neeg cov muaj nyiaj ces lawv muab av huv rau tag los lawv haj tseem muab nyiaj huv mus them thiab ces lawv tawm tag los lawm. Ho peb tug hauv no tsis muaj nyiaj ces lawv cia li ham neeg thiaj nkag tau no, mas neeg nkag tsis tau li no. Cov thab ham tso kev los mas twb yog lawv txhob txwm tso kev kom nkag, ces maj no nkag ces lawv ho txhob txwm muab ntes no mas. Yog tsis tim thab ham ne neeg nkag tau hauv na. Hais tsis mas. Ces saib tsis ua rog los yuav ua cas. Tsis tau tias tsis tus li ho. Tus nees tsav twb tawm khiav xwb mog. Nees tsav tseem nyob los tus puas tau tawm khiav los es tus haj nram no os. Thaij los thaij yus thiaj muaj ntsej muag nyob hauv ntawm. Nug twb tsis yog neeg txhaum, lawv yog cov neeg tsis ncaj ncees na. Lawv yog neeg tsis ncaj ncees na. Lub tsheb no na paib na, paib tsheb Luam Pab Npas na. Lub tsheb no tsheb tas npuam nyob rau Luam Pab Npas no na. Hauv Moos Pab Us tuaj rau kheb, nyob rau ntawm kheb 8 huab ob no na. Ho hauv peb lub zos no, zos Phav Poob no tau 18 lub xyoo no lawv suav tuaj ua tau npaum li no, suav yeej tsis cais txog ib qho dab tsi rau niam txiv pej xeem txom nyem ntsuav xwb, yeej tsis muaj txog ib qho nyiaj yuav mus yuav mov noj thiab yuav coj los yug vaj yug me nyuam tub se poj niam me nyuam li na. Ces tam sim no ces poj niam cov tsis muaj nyiaj ces lawv thiaj li mus khawb kub los muab ntes coj los dua nyiaj. Yog tias leej twg khawb tau ntau tau tsawg los lawv muab nyiag tag, lawv muab tseeb, lawv muab lwg tag huv ua lawv tug. Ces lawv haj tseem nplua nyiaj ib tug no yog 5 lab thiab. Ces dhau qhov no lawm lawv haj tseem, yog tias leej twg tsis them tsis tau 5 lab rau lawv thiab es tsis tau av hauv qhov cua los rau lawv thiab no ces lawv tseem muab sauv tes huv rau mus kaw thiab no na. Kuv tsis paub hais tias nyob rau lub teb chaws Nplog no ho muaj coj cai dab tsi no na. Nej nyob rau hauv Facebook no nej cov phooj ywg hauv no yeej muaj cov paub txog txoj kev cai no thiab ho thov ho hais rau pas thuab ntxiv rau thiab seb ho yuav ua li cas tau. mus nug dab tsi vas ntuas pis kawj leej twg no. Tus es hais tias tub Hmoob no na. Nrhiav hlua tsis tau, nrhiav hlua khi tsheb xwb ces yeej tsis tau li os lawm, twb tsis yog tias lub tsheb xwb, cov neeg no coob npaum no. Tib co noj zej noj zos nrov no na. Luag tej tias kis npab kis mws ces yog lawv pab no ntag. Nyob rau lub xeev Luam Npas no ntshe tej zaum yeej yog tib co neeg noj zej noj zog kis npab kis mws kis noj niam txiv pej xeem zej dag zog ho cov no na. Ces tseem noj zej noj zog noj av noj teb noj chaw tiag tiag na, cov Nplog liab Nplog qias Nplog lwj Nplog liam no na. Lawv coj cai nyob rau Nplog teb yog muaj zoo li no thiab ces rhuav tshem, saib leej twg rhuav tshem tau ces xav rhuav tshem kiag, tab cov no mas yog cov txhawb kiag thiab no, npau taws dhau no na. Khan vaj au pais vauv khan kam npua toob xawb a nab ne, pais xawb mwm lawv ko phawj xwb xwb a. Kuv xwb le. Xawb mab kheej lawv haus kam npua xwb lawm. Puai khan vaj puai li puai di di kom di, npua puai li pes nws dawb kom hiav pais lawm. Toj sub kam lub ni kom dai na. Puas cab mas npua vauv nws na nte. An ni puas miam haus hev lub me thaub tsaws hob nte. Phib, phib tes vas phib tes vas a nan tas hab, tas hab a nan tas hab, kuv toov vauv xawb luam kas. Los puas cab hab pom thiab no nan los puas me thaub tsaws puas hob pom tis na, hab vauv luam kas na. Puas cab xaab pom khauj tsis hev nam laj npom nyeej li na. Mus mis pas haj. Ces zoo siab tiag tau qhov twg na. Tsis yog tim nws, nws tsis tso cov neeg no tsis nkag mus hauv zog na, hais ntawd no na. Nej no nej tau nyiaj noj ntau na. Txoj Nplog kav tsij cem tiag, nej no nej tau nyiaj noj ntau, tim nej, nej tso nkag nej nkag na, tsam no nej ua dab tsi no. Nej ua zoo ces zoo, nej tsis ua zoo ces nej tawm tsam no, nej tsis muaj npe tas nram ub na. Tab no lawv muaj npe nyob tas tas na. Leej twg yeej pais tas thiab muab sov. Ua lawv yeem pais kuj txog lawv zoo ua cas muab lawv xauv lawm. Lawv tsuas yog xav kom lawv los txog ntawm zos no es muaj qhov no nyob no xwb mas lawv kuj lees hais tias nce tsheb. Lawv nce tsheb los txog no kuj tso lawm, muab lawv xauv tes los mus tau. Muab lawv yog tias coj lawv mus hais xwb mas xauv lawv tes na, muab lawv xauv tes li no ces yeej tsis tau li. Puas cab nws kis npab kis mws kis npab xav xus laib phov los yab tais. Tim cov tab ham no tau nyiaj noj ntau ne, tim ua no ne, tso nkag tej nws nkag. Hot ves lam tais los puas cab na, npua tais ne kav toov mis npas haj nyawj kuam ni. Lais xwb khuav thab hab huab ko, ko na khuam đen hon ni yub mường mốt. Hẳn và mường mì kon mai mà tê mường mà tên ni hau cả. Nhóm một mì ni hau cả một quầy một nhóm lệ. Tag nej rau tes ho nej sawv tag nrho tsuag leej los. Ib leeg ib lub, ib leeg ib lub no. Lương hau. Lương hau hơi để đâu cả đấy. Tsam rau lawv muab corona los kis rau yus, kav liam lawv npog lawv, tsam lawv muab corona kis yus thiab. Kav liam, kav liam, lawv yeej paub tias lub caij no tab tom npog corona xwb, kav liam lawv npog lawv corona tsam lawv qhib lawv tso corona rau yus thiab. Nyob tos saib yuav ua cas. Lawv tsis ua kom rau ntawd los. Yog tug na. Nkawd ntog los, nkawd ntog tsheb. Ob niag hnyav dhau cas los som thiab.